Hello guys, welcome back to my channel. Etu tu pani kheti te jai na ase. To moikhan eni video khan nohoile photo olop lobo pani kheti te koina bhabna kuri na ena ahai na ase. Apni khan bhal para sai dibi aro bishi enjoy ekta ase pani kheti te. To kina pani kheti khan tu kina ase koina sabole karne try kuri de apni khan bi. Hi, moikhan aji moikhan la Konyak la traditional etu loina kheti te ahai na ase. Kile koile toh moi toh etu moikhan la traditional dress ke bishi khushi pai. Etu karne moi etu banabole moi nijor para banai na ena moi khushi pa para moi para banai na ena lagai ase. Etu karne moikhan etu lagai na kheti te, pani kheti te eman dur te etu traditional dress para photo khichibo koina moikhan eman dur te sacrifice kurina ahise de. Moi bi bishi khushi pai. Kun laga traditional hoile bi etu attire tu moikhan karne bishi important ase. Bishi khushi pai aro khushi pai na aro tai para koa nishina eman dur te ahai na ase. To etu khan tu moi bi moi nijor para banaise, tai bi tai nijor para banaise. To apni khan lobole mon jai etu nishina koa khan, Konyak manu hobi, alag manu hobi, apni khan bi order kuribole pare koina etu janai di ase. Wow, pani bi chari dibole mon nai.